Halo cuy, balik lagi sama gue Iqbal. Di depan kita sudah ada laptop bermerek Asus dengan tipe X450C, dimana laptop ini hanya memiliki 2 GB RAM. Dan di video kali ini gue akan mencoba upgrade menggunakan 8 GB RAM. So, seperti apa videonya? Cek di sana. Oke cuy, apa aja yang kita butuhkan? Yang pertama si laptop ini sendiri, lalu ada obeng plus satu buah, dan si RAM yang untuk kita upgrade nya ini gue pakai Vigen 8 GB DDR3 ya, bisa dilihat. Ini harganya sekitar 250.000. Nanti gua kasih linknya di kolom deskripsi ya teman-teman. Oke, langsung aja kita bongkar. Kita pinggirin dulu. Kita balik teman-teman. Untuk mencegah hal-hal yang tidak kita inginkan, kita cabut dulu si baterainya ya teman-teman. Di sini caranya ini digeser sini, lalu ini digeser, lalu kita dorong baterainya. Ya, sudah terbuka. Dan di sebelah sini ini ada baut ya, 1 2. Yang ini nggak perlu kita buka, cukup yang ini aja, 1 dan 2. Langsung aja kita buka. Cara bukanya, ini kita dorong ke bawah, lalu kita angkat. Nah, jadi di sini bagian untuk slot RAM yang akan kita tambahkan, dia memiliki satu buah slot kosong dan satu buah RAM tanam ya, bawaan sebesar 2 GB. Oke, langsung aja kita pasang RAM barunya. Kita buka dulu ya. Nah, ini penampakan RAM-nya teman-teman, bisa lihat. Cara pemasangannya kita ikutin saja alur dari si bentuk ininya ya. Lihat teman-teman, kita dorong. Pertama kita masukkan dulu. Setelah dirasa sudah masuk, baru kita dorong ke bawah. Nah, ini sudah terpasang. Selanjutnya kita pasang lagi si tutup covernya, lalu kita baut kembali si bagian penutupnya. Mudah banget teman-teman. Pasang kembali. Lalu kita coba hidupkan ya teman-teman untuk ngecek si RAM ini. Oke cuy, setelah kita pasang dan kita coba nyalakan untuk cek apakah RAM ini sudah terpasang dengan benar atau belum, caranya adalah kita tekan Ctrl Alt dan Del, lalu kita masuk ke text manager yang ini paling bawah, lalu kita lihat di bagian, kita bersih dulu ya, di bagian memori ini bisa dilihat teman-teman, totalnya saat ini sebesar 9,9 GB, dari sebelumnya itu 2 GB. Bisa dipastikan ini berhasil kita upgrade teman-teman.
Oke cuy, segitu aja video gue kali ini mengenai upgrade RAM Asus X450C. So, terima kasih yang sudah menonton, sampai jumpa.